Уӕ изӕр хорз, нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ! Бавдӕлӕм ӕмӕ та ацы хатт дӕр арвитӕм нӕ программӕ Изӕры радимӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ та уын бацӕттӕ кодтам ног темӕтӕ, фӕхуыдтам цымыдисаг уазджыты. Ныхас уын дӕттын не сфӕлдыстадон къордимӕ. Нӕ равдыстыл уӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы кӕй нӕ бахарз кӕндзыстут. Фатер цӕрынмӕ нал бӕззы, нӕ цар ныл тагъд ныккӕлдзӕн. Уымӕл нӕм, уымӕлӕй, дам, нӕм бацӕуӕн нал ис. Хаттӕй-хатт ахӕм ныхас фехъусӕн вӕййы зонгӕтӕй, кӕм уынджы, кӕм та социалон хызты. Кӕмӕй, зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕй. Мӕ уд ахӕм цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕн цы кӕнгӕ у? Къорд азы дӕргъы нӕ республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны федералон программӕ. Чи спайда кодта ацы программӕйы, стӕй адӕмӕн цы ххуыс у, уый тыххӕй та нын радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг. Уый у Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады разамонӕджы хӕдивӕг Гуыбаты Умар. Дӕ изӕр хорз, Умар. Кӕй изӕры хорз. Бузныг, ацы изӕр нӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ ацы ӕрдӕбон ма демӕ ныхас кодтам, раст загътай, ӕцӕгдӕр ацы программӕ тынг ахсджиаг у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ? Ӕнӕмӕнг афтӕ, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз ӕй афтӕ зӕгъон, адӕймагӕн йӕ цард ӕнӕкӕрон куыд нӕ у, ӕвӕццӕгӕн, коммуналон хӕдзарады объекттӕн дӕр, цӕрӕн хӕдзӕрттӕн дӕр ис цавӕрдӕр рӕстӕг. Цавӕрдӕр рӕстӕг. Уымӕн ӕмӕ ӕрдзы Ӕрдзы цавӕрдӕр ӕвӕццӕгӕн аххосӕгтӕ нӕ уый кой Ӕрдзы аххосӕгтӕм, цыдӕр фӕзилӕнтӕм гӕсгӕ кӕм хур, къӕвда, дымгӕ, цыдӕртӕ, ӕмӕ стӕй рӕстӕг йӕхӕдӕг дӕр цӕуы. Моралон ӕгъдауӕй дӕр хӕдзӕрттӕ фӕзӕронд вӕййынц, уымӕн ӕмӕ уынӕм ӕй, горӕт куыд рӕзы, рӕсугъд кӕны нӕ горӕт. Мӕ уыдон астӕу вӕййы, куы баззайой мӕнӕ зӕронд кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕ, уӕд уый дӕр раст нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый ӕртӕккӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕу уыцы хабар, уый ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы паддзахады дӕр ис уыцы уыцы уавӕр, нӕ? Уыцы уавӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй 2006 азы Уӕрӕсейы паддзахады раздис закъон, кӕцымӕ гӕсгӕ 185 федеральный закон, кӕцы ис фӕтк ӕвӕрд хӕдзӕрттӕ куыд нымайын хъӕуы хӕлӕддзагыл ӕмӕ сын дарддӕр цы кӕнгӕ у. Ӕмӕ уый ӕмӕ сарӕзтой фонд содействия реформированию ЖКХ, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ уыцы фонд содействия реформированию ЖКХ-йы уӕд федералон ӕхцатӕй тынг бирӕ ӕххуыс цӕуы субъекттӕм. Мах республикӕмӕ дӕр, мах горӕтмӕ дӕр. Ӕмӕ ер мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ 2006 азӕй абоны онг Дзӕуджыхъӕуы хӕлӕддзагыл нымад ӕрцыдис 67 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Мӕнӕ иугай хӕдзӕрттӕ дӕр, мӕнӕ уырыссагӕй зӕгъон, непригодными для проживания, ахӕмтӕ та сӕдӕ йӕ фылдӕр. Умар, дӕхӕдӕг ацы программӕйы, ӕрмӕст ацы программӕйы нӕ, фӕлӕ мӕнӕ цы ныртӕккӕ кӕм кусыс, уым рагӕй фӕллой кӕныс, куыд зонын, афтӕмӕй. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ дӕр дзы фембӕлыс нӕ куысты мидӕг. Фӕнды мӕ базон, ныр уал азмӕ зындӕр дын дзы, куыд зӕгъон, зындӕр дын дзы куыд уыдаид, фӕлӕ цавӕр зындзинӕдтимӕ фембӕлдтӕ ӕмӕ дын зындӕр кӕй сӕрты уыд ахизын? Зындӕр цы вӕййы, махмӕ администрацийы кусын у 12 азы. Науи та мӕнӕ цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады отраслы кусын дыууын авд азы бӕрц. Зындӕр цы вӕййы, чи цӕуы махмӕ, хъазтимӕ, фарста алыг кӕнынмӕ тыхст адӕм. Тыхстысты, цӕмӕй сӕ цӕрӕнвӕрд уавӕртӕ вӕййынц, тыхст уавӕртӕ сын вӕййынц, зын уавӕртӕ сын вӕййынц. Мӕ сӕ кӕйдӕр загъдау нӕ фӕнды алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕнын, фӕлӕ Иуӕй-иу хатт мӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ фарста уыцы тыхст адӕймагӕн мӕ бон алыг кӕнын куы нӕ вӕййы, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ нӕ коллективӕн, нӕ администрацийӕн, йӕ ӕвӕццӕгӕн. Зын у. Зындӕр вӕййы, ома, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ адӕймагӕн ӕххуыс агурдӕм куы рбацӕуа, уӕд цавӕрдӕр ныхӕстӕ ссарын, нӕ? Зӕгъӕм, рады нӕ фӕлӕууынц адӕм, куыд зонын, афтӕмӕй мӕнӕ цӕмӕй сӕ хӕдзар сын ног цӕрӕнуӕттӕм сӕ ракӕной, ӕмӕ уӕд бирӕтӕ ӕгӕр ну, къорд азы дӕргъы фенхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ фӕнды йӕ тагъддӕр ацӕуын, йӕ бон дӕр нал у уым цӕрын, фӕлӕ уыйадыл йӕ бон нӕу. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын дӕр йӕ бон нал вӕййы. Йӕ уый вӕййы, уый Се ппӕтӕй зындӕр, нӕ? Мӕ адӕймагӕн, еу адӕмӕн бамбарын фӕхъӕуы, мӕ сразу йӕм нӕ бамбары, фӕлӕ ныхӕсты йӕм ссарын фӕхъӕуы. Адӕм алыхуызӕн сты. Ӕвӕццӕгӕн, цал адӕймаджы ӕрмӕ мах дӕр алкӕмӕ дӕр йӕхи миниуджытӕ ис. Ӕмӕ алкӕмӕ дӕр еу цы дӕгъӕл ссарын фӕхъӕуы ӕмӕ ну барӕвдауын закъонӕй бацамонын куыд ууыл не вгъау кӕнӕм нӕ хъарутӕ кӕйдӕр загъдау ӕз иунӕг нӕ дӕн ис нӕм тынг хорз коллектив кусын дӕр зонынц райдай нӕ хицауадӕй стӕй мӕнӕ конкретно кӕимӕ кусын Замманай чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, еудон ӕрыгон лӕппутӕ дӕр нӕм ис, отраслы чи фӕкуыста, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис. Мӕ бон сӕ афтӕ ранымайын дӕр нӕй, ахӕм коллектив дзы ис, уӕд мӕ зонынц. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕмӕ закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бон уыцы фарста алыг кӕнын куы нӕ вӕййы, уӕд уый вӕййы гыццыл зынгомау вӕййы кӕмдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр ныфсытӕ бавӕрӕм адӕмӕн Фӕзӕгъынц ын афтӕ, мӕ гӕххӕттытӕ уӕддӕр сӕмбырд кӕнут, уыцы рӕстӕг дӕр ацӕудзӕнис, уӕддӕр царды мӕнӕ уырыссагау та зӕгъдзӕн, бумаги кусӕт не просят, мӕ зӕгъынц, сӕмбырд кӕнут, мӕ сӕр ӕрбадӕтдзут сӕ, мӕ мах администраци мах уын не ххуысы хай нӕ бавгъау кӕндзыстӕм, архайдзыстӕм, кӕм нӕ республикӕйы хицауадӕй агурӕм, уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕн йӕхи бюджет уыйбӕрц нӕ фӕразы. Мӕ уый ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕу нӕ, уый иу хатт ма зӕгъӕн, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр уыцы уавӕр ис. Умар, ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕ адӕм ис ӕххуыс кӕмӕн хъӕуы, уыдон? Ныртӕккӕ йе махмӕ ис, зӕгъӕм, схонон та афтӕ уырыссагау реестр аварийного фонда ӕмӕ йӕм ис 36 хӕлӕтдзаг хӕдзары. Мӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ уже иууыл нымад чи рцыдис, ахӕмтӕ сты 36 хӕдзары. Уыдонӕй мӕнӕ тагъд рӕстӕджы та сбӕрӕг уыдзӕнис ног республикӕйы хицауад та ног программӕ на очередные пять лет, ӕмӕ йӕм та уже сбӕрӕг уыдзысты, мӕнӕ азы кӕронмӕ та сбӕрӕг уыдзысты, кӕцы хӕдзӕрттӕ хӕстӕгмӕ фондз азы райсысты ног хӕдзӕрттӕ, кӕцы хӕдзӕрттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ выделить скӕндзысты. Ӕрдӕбон загътай, 2005 ӕви ӕхсӕзӕм азӕй загътай, нӕ, ацы программӕ ӕмӕ ацы азмӕ куы зӕгъӕм, уӕд цал адӕймаджы раивтой сӕ фатертӕ иу хатт ма? Афтӕ ӕмткӕй райсгӕ? Ӕмткӕй райсгӕ 2000 ӕмӕ иу ӕртӕсӕдӕ, 2300 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдоны кой скодтай, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ режиссертӕ нын равдисой ӕрмӕг, не сфӕлдыстадон къорд бацӕттӕ кодта, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй ныхасы бар Уыртаты Сӕрмӕтӕн. Уый агӕвы отопление хицӕн у, кусы. Цастӕ фӕнды уыйбӕрц сӕвӕрд температурӕ, хъармдӕр дӕ хъӕуы, уазалдӕр дӕ хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ раздӕр хӕдзар ахӕм нӕ уыди. Иумӕйаг. Алӕджыхъоты бинонтӕ Дзӕуджыхъӕуы сӕ зӕронд цӕрӕнуат баивтой ногыл. Ныр цӕрынц Хӕдарцаты уынджы ногарӕзт фатеры. Радтой сын ӕй фарон ног азы размӕ. Бинонтӕ азтӕй дӕр сулӕфыдысты зынвадат уавӕртӕй. Раздӕр хӕдзары къултӕ уыдысты фӕстӕ, уыди дзы ӕндӕр хӕлд уавӕртӕ. Ам та сӕ цӕрӕн бынат райдзаст, уӕрӕх ӕмӕ фадатджын. 2015 азы балӕвӕрдтам курдиат. Къамис фенут, аварийный хӕдзар рауадис ӕмӕ ӕрбацыдысты, федтой, иу цалдӕр хатты ӕрбацыдысты ӕмӕ нын нӕ ӕвӕццӕгӕн, рады сӕвӕрдтой. Ӕмӕ нын радтой мӕнӕ ацы бӕстыхӕйттӕ. Иу хъуыддаг ма дзы ис, ног цӕрӕнуат фатертӕ дӕттынц хицӕн уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм, иу адӕймагӕн цӕрыны фӕзуат хъуамӕ 80 квадратон метрӕй къаддӕр ма уа, йӕ бынатмӕ гӕсгӕ та хӕстӕг ран хъуамӕ уа, кӕцӕй йӕ раивтой, уымӕ. Уым нын уыдис нӕ ӕртӕ комнаты нын уыдис, уым дӕр ма уым уыдысты 57 квадратон метры, ам та 74 квадратон метры сты. Сты дзы, значит, кухни 14 квадраты, уым та къуындӕг кухнитӕ уыдысты зӕронд хӕдзары. Мӕнӕ прихожий дӕр 14 квадраты, дыууӕ лоджӕйы дзы. Ӕхгӕд лоджӕтӕ иуырдыгӕй дӕр, иннӕрдыгӕй дӕр, санузелтӕ дӕр дзы дыууӕ. Нӕхӕдӕг дзы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ абойтӕ баныхӕстам, уӕддӕр цы плиткӕ сӕвӕрдтам, иннӕтӕ иууылдӕр застройщик конд уыдысты. 2000 дыккӕгӕм азӕй 2000 ӕртыккӕгӕм азмӕ 700 адӕймаджы хъуамӕ райсой ног цӕрӕнуӕттӕ 32 бирӕфатерон хӕдзары. Ацы азмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕн радих кодтой 543 милуан сомы. Афӕдзы кӕронмӕ федералон программӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзӕн. Куртаты Сӕрмӕт, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Денис Ладик сӕрмагондӕй программӕ Изӕррадӕн. Уӕдӕ дын ӕй Умар нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр загъта, цал адӕймаджы райсдзысты, уый, ӕмӕ уыйадыл зӕгъынмӕ хъавыдтӕ, цалынмӕ кастыстӕм, уӕдмӕ. Йӕ сӕйраг нысаны тыххӕй программӕ. Кӕд гӕнӕн ис? Фыццаджыдӕр уал мӕ сюжетмӕ куы бакастӕн, нӕ очередон раз та мын у ӕхсызгон цалдӕр азы фӕстӕ адӕмӕн куы баххуыс кӕнӕм ӕмӕ сӕ уынджы куы фенӕм, уый фӕстӕ нӕ мӕ бузныгтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ дӕр уый Алӕджыхъоты лӕппу дӕр, уый дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта, ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон у, ой, йӕ цырон бирӕ уӕд. Йӕ сӕйраг нысан у йӕ цы программӕйӕн, цӕмӕй хӕдзӕрттӕ кӕлӕддзаг чи сты, уым тӕссаг у цӕрынӕн. Мӕ йӕ уыцы тӕссагдзинадӕй хъуамӕ фервӕзын кӕнӕм, схицӕн кӕнӕм адӕмы ӕмӕ сӕ тӕссаг кӕлӕддзаг хӕдзарӕй ӕдас уавӕртӕм, ног хӕдзӕрттӕм. Йӕ закъонмӕ гӕсгӕ мӕнӕ квадратный метртӕ кӕй загъта, уый закъон афтӕ зӕгъы, что цалд квадратон метри дӕ зӕронд хӕдзары, йӕ уал квадратӕй къаддӕр хъуамӕ ма райсай. Ровно дӕр можно закъон афтӕ зӕгъы. Фӕлӕ Йе цал азы кусын, йе уал азы, как правило, вӕййы фылдӕр, фондз квадраты дӕр рауайы, 10 квадраты дӕр фылдӕр рауайы. Уыцы квадраттӕ та, уӕлдай квадраттӕ, уотӕ бюджетӕй цӕуынц, местный бюджетӕй, Дзӕуджыхъӕуы бюджетӕй. Ну, фӕсмоныл ничи кӕны, кӕйдӕр загъд, ӕвӕццӕгӕн, бюджет дӕр нӕ кӕндзӕнис, мӕ адӕм, хицауад дӕр, уымӕн мӕ нӕхи цӕрджытӕ ныххуыс кӕнӕм, йӕ уыдон иууылдӕр. Уавӕртӕ куыд федтам, афтӕмӕй хорз сты, цӕгдӕр, нӕ уацхӕссӕг дӕр нын сӕ равдыста, хъызары цы уавӕртӕй, уыдон. Под ключ, я уый вӕййы, бацу мӕ дзы сӕр. Дӕгъӕлтӕ сын раттӕм, базыдта, мӕнӕ хуыссӕнгарз сывӕрдтай ӕмӕ сӕр автономный котелтӕ, современный пластиковый трубатӕ, мӕнӕ это нымайӕн прибор учета, алцыдӕр дзы ис, алы уавӕр дӕр ис. Алы уавӕр дӕр дзы вӕййы. Ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕрдӕбон загътай, ома ныртӕккӕ, дам, афтӕ ӕмӕ дзы алкӕй дӕр зоны, Шерманы йӕ цӕрӕнуат, йӕ бынат чи аивта, уый. Ӕмӕ уыйадыл ма мах дӕр ӕй базыдтам, сӕ цӕрӕнбынат куы аивынц, уӕд ма семӕ ӕнгомдӕр ныхас фӕкӕныс, уӕд вӕййыс хорздзинад уа, йӕ исты хъыгдзинад куы рцӕуы, уӕддӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыс. Уый тыххӕй дӕр мын тынг цымыдисаг уыди, мӕ куыд ӕнтысы афтӕ дӕ къухы? Ӕвӕццӕгӕн ӕй фехъуыстат. Ну, ӕз дӕр адӕймаг дӕн, хъӕуккаг лӕппу дӕн, ирон лӕппу дӕн, зӕронд мады мӕ фыды фырт дӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр, стӕй мӕ куыстмӕ гӕсгӕ дӕр мын, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хӕс ис, ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр ма сӕм кӕсон, ома дарддӕр цы хуыз сӕ фӕхъӕуы, уымӕ ӕрбадзурынц, нӕ телефонтӕ нӕ зонынц. Мадам ер куы рбадзура дӕ бывший переселенец, уӕд ын куыннӕ йыл хъуамӕ бацин кӕнон, мӕ йын куыд хъуамӕ бавгъау кӕнӕм. Ӕрмӕст мӕнӕ мӕхицӕй нӕ, пълны хуызӕй ма иу хатт ма зӕгъын. Кӕимӕ кусӕн, уыцы коллективы уӕлдӕр сты, тынг коллектив сты, тынг, тынг. Вот это Ӕмӕ вот это. Умар ныртӕккӕ гъер зӕгъӕм, мӕнӕ нӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ хъусдзысты ӕмӕ искӕй фӕнддзӕни базонын бӕлвырддӕр, кӕдӕм сӕ ӕрбацӕуын хъӕуы, цӕмӕй уыцы лыггӕнинаг хъуыддаг сбӕлвырд кӕной? О, хорз фарста мӕм радтай. Закъонмӕ гӕсгӕ, махмӕ Дзӕуджыхъӕуы ис сӕрмагонд къамис ис. Уыцы къамис кусы ӕппынӕдзухдӕр. Фӕлӕ къамисӕн йӕ хӕс афтӕ нӕу, ӕмӕ йӕхӕдӕг сыста ӕмӕ горӕты уынгты рацу-бацу кӕнӕм ӕмӕ нӕу хӕдзар йӕ уый дӕр нымад ӕрцӕуӕд хӕлӕддзагыл, уӕртӕ уый дӕр уый та ма ӕрцӕуӕд, афтӕ нӕу. Закъон зӕгъы афтӕ, ӕмӕ хӕдзӕрттӕ сты фатертӕ хи исбон, стӕй мӕнӕ иннӕтӕ уый та ӕмткӕйаг исбон, ома мӕнӕ лестничниктӕ, кровлятӕ ӕмӕ хӕдзары исбон кӕй у, уыдон хъуамӕ нӕм ӕрбацӕуой курдиатимӕ, фыстӕг ныффыссой ӕмӕ афтӕмӕй хъуамӕ ӕрбацӕуой йӕ уыцы курдиатимӕ. Ӕмӕ уӕд къамис райдайы йӕ куыст кӕнын. Ӕрбацӕуын хъӕуы кӕдӕм? Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ. Дыккаг уӕладзыджы цӕрӕнуӕттӕ коммуналон хӕдзарады комитет сӕрмагондӕй ӕз Умар Губаев 214 этот кабинет табавший 70 72 36 у мӕ кусӕн телефон. Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъын, бирӕ хӕттыты ӕнцондӕр у телефонӕй ӕрбадзурын мӕ цыдӕр фарста телефонӕй алыг кӕнын. Уымӕн мӕ маршруткӕтӕ мӕнӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ цӕмӕй хцайы фӕрӕз дӕр ма схардз кӕной. Ӕрбадзур мӕ кӕмдӕр телефонӕй дӕр цыдӕр дзуаппытӕ, фарстатӕ цыдӕр дзуаппытӕ райсдзыстут. Еу дӕр цыдӕр ӕхсызгон ӕнцондзинад сын уыдзӕнис, уӕд. Бузныг. Табуафси, сӕ уӕд О, бӕргӕ куы нӕ хъӕуид цӕуын, бӕргӕ хӕдзӕрттӕ тыхст куы нӕ уаиккой хӕдзар уавӕртӕй, фӕлӕ куы батыхс, уӕд, конечно, нӕ куыст йӕ уый у. Стыр бузныг, Умар. Иу хатт ма дын зын бузныг абон ӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Тынг цымыдисаг ныхас нӕ рауад уыд, ӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ сӕхицӕн бирӕ зонддзинӕдтӕ куыд, фӕлӕ бирӕ ӕрмӕг базыдтой. Уӕд ын стыр бузныг. Мах та нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ фембӕлдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ равдыст дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ телефонты фӕрцы ныртӕккӕ нӕ бон у алцыдӕр базонын. Хӕдзары бадгӕйӕ йӕ нӕ куысты хабӕрттӕ ӕххӕст кӕнын, кӕдӕмфӕнды дӕр цыфӕнды хъусынгӕнинаг фӕхӕццӕ кӕнын, интернеты алы фарстайӕн дзуапп ссарын, ахуыр кӕнын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уӕдӕ искуы ахъуыды кодтаиккат, мӕ ныр сӕрмагонд уӕлӕфтуан, ома приложени кӕй хонӕм, уый фӕрцы цы бӕрӕгбӕтты ӕгъдӕуттӕ ферох кодтам, уыдон нӕ бон ӕрхъуыды кӕнын у, ууыл? Цы хуызы, уый та базондзыстӕм уӕлӕфтуан ирон къӕлиндары саразджытӕй. Уыдон сты Болататы Алан, Хъыргъаты Сергей ӕмӕ Дзантиаты Михаил. Уый зӕр хорз, стыр бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Цымыдисаг мӕм фӕкасти мӕхимӕ ацы уӕлӕфтуан приложени. Мӕ мын тынг мӕ фӕнды базонын, уӕ куыд сфӕнд кодтат ацы уӕлӕфтуан ӕрхъуыды кӕнын, куыд ыл куыстат? Ну, куыд ыл куыстам, нӕхӕдӕг дӕр ахуыр кодтам Мӕскуыйы. Фыццаджыдӕр ам ахуыр кодтам, сыстӕм ам, фӕлӕ нӕ сӕрмагонд ахуыр кодтам Мӕскуыйы. Мӕ бирӕ хатт нӕ не хсӕн ныхас дӕр ӕрхаудта. Кӕд сӕ бӕрӕгбӕттӕг цы бон кӕнӕм, куыд кӕнӕм, куыд кувӕм, Мӕ ӕз мӕнӕн мӕ мад, мӕ фыд Гуырдзыйӕ рацӕугӕ сты, ну, Гуырдзыйы ирон хъӕуы цардысты. Кӕмдӕр ивддзаг дӕр-иу кодта, кӕм раздӕр бон-иу кодтам исты бӕрӕгбӕттӕ, кӕм куывтытӕ раст нӕ уыдысты, гуырдзиаг-иу ӕй райстам. Мӕ ме мбӕлттӕ дӕр бараст кодтой. Мӕ афтӕ ныхасгӕнгӕ хъуыдытӕ ӕрцыдысты уымӕ ӕмӕ хъӕуы Скӕн приложени, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр уа ӕнцонӕй информаци райсӕн. Лӕппутӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ виппайды сразы стут ӕви ма хъуыды акодта? Хъуыдыйыл бирӕ фӕкодтам. Йе скӕныныл бирӕ рӕстӕг нӕ цыди, иу мӕйы бӕрц йе рхъуыды кӕныныл, йе скӕныныл, фӕлӕ йыл хъуыды кодтам. Ныртӕккӕ дӕр бирӕ уайдзӕфтӕ цӕуы уый тыххӕй, фӕлӕ ну, мах дӕр сӕм хъусӕм, фӕлӕ дзы рӕстмӕ рӕстмӕ нӕ ничима бараст кодта. Ну, бафӕрсӕм сӕ, цӕй тыххӕй у афтӕ. Куыд чидӕр фӕзӕгъы, уый уыцы бон кӕнгӕ нӕу, ӕндӕр бон у. Ме мах дӕр бафӕрсӕм, цӕмӕ, кӕцы бон, фӕлӕ нын дзуапп нал радта. Ӕмӕ уый тыххӕй конд у, рӕдыдтытӕ дӕр дзы бирӕ стӕй раст Рӕдийгӕ, дам, чи нӕ кӕны, нӕ кусгӕ дӕр, зӕгъгӕ. Уымӕ ницы у, фӕлӕ Ир, же мӕхӕдӕг куыд зонын, нӕ хистӕртӕм ныртӕккӕ ма кӕцыдӕр хъӕуты дӕр, кӕд мыййаг уӕхӕдӕг дӕр федтат, хӕдзары къулыл ирон къӕлиндар, зӕгъгӕ. О, мӕнӕн дӕр ис ахӕм зонгӕ, уымӕ дӕр афтӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕкӕсы, кӕд мыййаг исты ферох. Ӕмӕ уӕд сымах та ахъуыды уӕ хистӕрты-иу афарстат ӕви куы йыл куыстат, уӕд ӕрмӕг кӕцӕйдӕр нӕ истат? Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ. Истам. Хистӕрты дӕр фарстам. Историктӕ, этнографтӕ. Уый мӕнӕ Миша дӕр радзурдзӕн. Михаил Ну, бирӕ дӕр чингуытӕ федтам, фӕлӕ ну, хистӕрты дӕр фарстам, чингуыты дӕр кастам, хистӕрты фарстам ӕмӕ бирӕтӕн сӕ сӕ ныфс нӕ бахастой. Бирӕты фарстам, дам, нӕ ныфс нӕ хӕссӕм, зӕгъӕн, именно кӕцы, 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 кӕцы бон уыдзӕни, кӕнӕ цы уыдзӕни. Уӕд райдтам чингуытӕ кӕсын. Стыр бузныг зӕгъын хъӕуы Къиситы Эвелинӕйӕн. Тынг нын баххуыс кодта, чингуытӕй сӕ рафыста, кӕцыдӕртӕ, ну, рӕсугъд, рӕсугъд ныффыста кӕмдӕрты. Ӕрӕмбырд кодта афтӕ, иууылдӕр не сты, бирӕтӕ нӕм фыссынц, ой, ферох кодтат, кӕцыдӕр, кӕцыдӕр бӕрӕгбон ферох кодтат, уый ма бафтаут, мӕ бирӕ цыдӕртӕ фыссынц. Уый гӕнӕн дӕр и. Приложение йӕхи мидӕг гӕнӕн и нӕм ныффыссат. Кӕд исты фарстатӕ уӕм и, уӕд сӕ ныффыссут. Кӕд исты предложенитӕ уӕм и, уӕддӕр ныффыссут. Бирӕтӕ ӕрмӕстдӕр уайдзӕф кӕнынц, фӕлӕ сӕхӕдӕг нын ницы дзурынц, зӕгъгӕ, куыдӕй сраст кӕнын. Дам, Джоргуба, дам, гуырдзиаг бӕрӕгбон у. Георгуба, дам, мӕ йын цы кӕнӕм дарддӕр, зӕгъын, ӕз кӕнӕм, ахаххай кӕнӕм, малай кӕнӕм. Ну, алкӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ чи уӕм фыссы, уыдон дӕр фаг нӕ зонынц, фӕлӕ зонгӕ чи кӕны, зонындзинӕдтӕ кӕмӕ ис, уыдонмӕ байхъусӕн и. Мӕнӕн хъуыды дӕр и телеграм-канал скӕнын, цӕмӕй кӕмӕдӕриддӕр и фарстатӕ, кӕмӕдӕриддӕр и предложенитӕ уырдӕм цы нӕ ныффыссой. Мӕ кӕрӕдзимӕ дӕр аныхас кӕндзысты, кӕрӕдзийӕн дӕр, кӕрӕдзи дӕр бараст кӕндзысты ӕмӕ кӕцы дзы растдӕр уыдзӕн, афтӕ мах дӕр приложение хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕндзыстӕм. Сымах куыд ӕрыгон лӕппутӕ, афтӕмӕй ныртӕккӕ махӕн дӕр ӕнцон у кӕмдӕр телефонтӕй дӕр архайын, фӕлӕ уӕддӕр исты зындзинӕдтӕ уым уыди, куы куыстат рацы улӕфтуаныл уӕд? Ну, зынӕй дзы ницы уыди, уый тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ Мишӕн йӕхи компани, IT-компанимӕ йӕ кусджытӕ бирӕ куыст бакодтой ацы приложение. Ӕз мӕ Сергей, ну, ӕмбӕлттӕ стӕм ӕртӕйӕ дӕр ӕмӕ мах фыццагдӕр ныхас кодтам, куыд ӕмбал, афтӕ. Фыццаджыдӕр информацийы сборы мах архайдтам, ну, Иу, чи дзы иу, чи нӕ иу хъӕу цӕры, чи нӕ хъӕу, ӕмӕ алчи алкуыцӕй Ма уӕхӕдӕг лӕппутӕ бӕрӕгбӕтты хорз зонут? Уыдысты мӕ ныффыстам. Ахуыр сӕ кӕнӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм. Бирӕ, бирӕ бӕрӕгбӕттӕ ер мах нӕ фӕкӕнӕм. Ер ну, мах хӕдзары. Ер ӕз схъомыл дӕн уырыссаг станицӕйы. Мӕ мад, мӕ фыд гуырдзыйӕ ралидзгӕтӕ. Мӕ кӕмдӕр цыдӕртӕ ферох кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ ме мбӕлтты руаджы ӕз дӕр кӕмдӕр мӕ фыды дӕр бараст кӕнын. Федтай? Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕмӕ куы кодтат ацы, ацы приложенийыл куы куыстат, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ма хъуыды кодтат, уыдзӕн пайда адӕмӕн. Ӕрмӕст йӕ сӕйраг мидис уый мидӕг. Ӕмӕ цы пайда уыдзӕн дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй адӕм ма рӕдийой, цӕмӕй куывтытӕ, куывтытӕн сӕ сӕйраг мидис зоной, цӕмӕй Бӕрӕгбӕттӕ дӕр бонӕй-бонмӕ, азӕй-азмӕ иу бон нӕ фӕвӕййынц. Ирӕттӕн алхатт дӕр бӕрӕгбӕттӕ баст уыдысты къуыриимӕ. Кӕнӕ къуырийы кӕрон, кӕнӕ къуырийы райдайӕн. Мӕ приложение уый ӕнцонтӕй у редактировать кӕнын. Уыйадыл мӕм ахӕм фарста фӕзынди. Куыд фӕзӕгъынц ирон адӕм, сыхӕй сыхмӕ дӕр, дам, йӕхи гъдау ис. Уыимӕ та куыд? Уыцы ныхасимӕ разы стут ӕви нӕ? Уый тыххӕй скодтам, цӕмӕй ныффыстам дзы мӕ кӕд рӕдыд ссардтат, уӕд нӕм ныффыссут. Ме кӕд кӕцыдӕр хъӕуты ӕндӕр бонты кӕнынц, уӕд нӕм ныффыссут мӕ ныффыстам. Ме кӕд кӕцы хъӕу стут кӕнӕ ӕндӕр комы, мӕ уыцы коммӕ ныффыссут, цӕмӕ кӕнут ӕндӕр бон. Цӕмӕй гыццыл иу хабар ма рцӕуа ирон адӕммӕ, нӕ? Ой, зӕгъынмӕ хъавыдтӕн ӕз дӕр. Хуыздӕр у, ӕвӕццӕгӕн, ма мӕ фӕхӕрам уыдтӕн телевизормӕ кӕсджытӕ, фӕлӕ цавӕрдӕр фӕтк уаид Германы иу нӕ, ӕмӕ иууылдӕр зондзысты, ныртӕккӕ та куыд у, уым афтӕ, уым ӕмӕ куы фӕтӕргай уа, ме раст куы нӕ зӕгъон, бӕргӕ хорз уаид, мӕнмӕ гӕсгӕ. Баиу кӕныны тыххӕн ӕй скодтам мах дӕр уыцы приложение. Цӕмӕй ма ныддихтӕ уӕм, ацы комы афтӕ кӕнынц, иннӕ комы ӕндӕр хуызӕн кӕнынц, Хуссар Ирыстоны иу хуызӕн кӕнынц, Дыгурӕй ӕндӕр хуызӕн кӕнынц. Бирӕ фарстатӕ дӕр ма дзы уыди, дыгурон ӕвзагыл цӕннӕ скодтам. Ахъуыды кӕндзыстӕм, кӕд нын Ирон уырыссаг ӕмӕ дзы дыгурон ӕмбал нын нӕй ӕндӕр скодтаиккам дыгурон дӕр. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр ӕй зӕгъӕм, махӕн нӕ уацхӕсджытӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ фарстой ацы приложенийы тыххӕй. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕн режиссертӕ равдисут ма нын, цы дзырдтой. Кӕстӕрти ирон нӕ ферох уодзӕн, бозитӕм арӕхдӕр кӕсуй. Ени алчидӕр ку базона, ну, ӕз уарзун, например, ахӕм цидӕртӕ. Приложени пайда уыдзӕн адӕмӕн уый тыххӕй, цӕмӕй уазӕгтӕ чи ӕрбацӕуы иннӕ горӕтӕй, уыдӕттӕ сразу дӕр байгом кӕндзысты нӕ приложение ӕмӕ бакӕсдзысты, цы бӕрӕгбонтӕ и, нӕ культурӕ, нӕ бинонтӕ куыд вӕййы вообще дӕр. Кӕд ирон ӕвзаг ма сӕфа. Адӕм зондзысты ирон бӕрӕгбӕттӕ, цӕмӕй фылдӕрӕй зоной иууылдӕр. Кӕстӕртӕ дӕр зондзысты уӕддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы приложени нӕ кӕстӕрты ахуыр кӕны нӕ фыдӕлты гъдауыл, цӕмӕй сӕ бон куывдыл дӕр раст кувын уа, ирон ӕгъдӕуттӕ хуыздӕр зоной. Ам афтӕ кӕсы, мӕ важный приложение у молодежи хсӕн хъуамӕ распространяться кӕна. Ирон ӕвзаг парахат кӕнӕд. Уыдонӕн та сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ацы приложение чи скодта, уыдонӕн. Приложение чи ӕрхъуыды кодта, уымӕн тынг, ну, респект. Иронау нӕ зонын куыд у. Стыр бузныг сын уӕд, мӕ Мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй фылдӕр кӕной ахӕм уӕлӕфтауӕнтӕ. Хо, фылдӕр куыд кусой ӕмӕ молодежь дӕр хуыздӕр куыд ӕмбара, афтӕ. Ӕрфарст дӕр ӕмӕ уе нкъарӕнтӕ? Респект, хорз хабар. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр бузныг, фӕлӕ ма мӕ фӕнды бафӕрсын сымах ацы проект уын фыццаг ӕви ма цӕуылдӕр куыстат ноджыдӕр? Кӕд ма исты улӕфтуантӕ уым конд уыд? Бирӕ проекттӕ Ерма иу проект дӕр ма нын и, уый туристимӕ конд у, цӕмӕй маршруттӕ маршруттӕ старӕй уырыссагау райдыдтон дзурын. Цӕмӕй туристтӕ кӕдон ӕрбацӕуынц Иристонмӕ, ӕнцонтӕй сын уа ссарын Цы бынатмӕ сӕ хъӕуы бахӕццӕ кӕнын? хъӕуы. Мӕ сӕ чи акӕна, уый дӕр. Мӕ уыимӕ дӕр уымӕн дӕр ххуыс уыдзӕни, иу приложени иннӕмӕн ӕххуыс уыдзӕни, Ӕмӕ Ирыстонмӕ цы уазӕг цӕуы, уый йӕ зона, кӕдӕм ис цӕуӕн, кӕдӕм нӕй, кӕцыдӕр кувӕндонмӕ сылгоймагӕн нӕй цӕуӕн, нӕлгоймагӕн цӕмӕй дзы уыдӕттӕ уа фыст ӕмӕ уыдӕттӕ ӕмбырд кӕнӕм, чи зоны, адӕмӕй уыдон фыссӕнт ӕмӕ цы мах дӕр кӕсӕм, зонгӕ кӕнӕм уыдӕттимӕ ӕмӕ сӕ бахӕссӕм приложение. Уыдон дӕр уырдӕм, нӕ? Уыцы улӕфтуамы Цӕмӕй уазджытӕн ӕнцондӕр уа. Отдельный приложение уый, Роудс зӕгӕхӕны Уый дӕр йӕ фылдӕр куыст ын кӕны Мишик. Йе рхъуыды у Мелюгуцыл дӕр радзур. Цӕй тыххӕй? Роудсы тыххӕй. Мӕ нӕ радзырдта, цы ма радзырдта? Бафтау ма дзы. Кӕдты бафтауӕн исты. Ну, фыццаджыдӕр туристтӕн конд у, цӕмӕй турист куы рбацӕуа Ирыстонмӕ, Вот приложение байгом кӕна ӕмӕ ссара хуыздӕр кӕдӕм ацӕуӕни, чи дӕ кӕдӕм аласдзӕни, цы дын равдисдзӕни ӕмӕ уый тыххӕй, цӕмӕй туристтӕ хуыздӕр улӕфой Ирыстоны. Мӕ ну, нымадз ахӕмтӕ нӕ фыст, цы не мбӕлы, уыдон дӕр ма кӕной, уый дӕр дзы бахӕсдзыстӕм, ууыл дӕр акусын хъӕуы. Улӕфтуан цӕмӕй саразай приложение, уый тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Мӕхицӕн ӕз фӕлӕ зӕгъӕм, чидӕр сфӕнд кодта улӕфтуан саразын. Ӕнцон зӕгъӕн у, фӕлӕ. Зын махӕн зын нӕу, фӕлӕ бирӕ бирӕтӕн та зын у. Ахуыр дзы хъӕуы, бирӕ ахуыр дзы хъӕуы. Программирование ӕвзӕгтӕ дӕр сахуыр кӕнын хъӕуы цалдӕр ӕвзаджы, стӕй дизайнертӕ хъӕуы нывчи кӕны ахӕмтӕ. Ирон къӕлиндары иуылдӕр нывтӕ кӕдон сты, уыдон скодтой, скодтам мах нӕхӕдӕг, ног нывтӕ сты. Ис нӕм дизайнер, мӕ иуылдӕр алы ныв дӕр. Мӕ уыдон фылдӕрӕй фылдӕр кӕнстӕм. Мӕ иуылдӕр бӕрӕгбӕттӕн нывтӕ нӕй, хицӕн иллюстрацитӕ, фӕлӕ дзы ӕфтаудзыстӕм сабыргай ног бӕрӕгбӕттӕ дӕр ӕфтаудзыстӕм. Йе нӕм куыд фыссой бӕрӕгбӕттӕ, ахӕм кӕддӕр ферох кодтам, кӕддӕр. Мӕ сын-иу сӕ сӕ описани сын куы ссарӕм, уӕд-иу уӕд-иу бахӕсдзыстӕм ӕмӕ сын-иу дӕр иллюстраци дӕр ныв кӕндзыстӕм. Цӕмӕй приложени рӕсугъддӕр уа. Ӕр афтид текстмӕ куы кӕсай, уӕд гыццыл цӕстӕн зындӕр у. Фӕлӕ иллюстрацитӕ та уӕддӕр рӕсугъддӕр сты ӕмӕ ӕнцондӕр сты. Стӕй дзы бирӕ фыстытӕ дӕр нӕй, алы, алы бӕрӕгбон тыххӕй гыццыл фыст. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ ӕрыгон, ӕрыгон лӕппутӕ бирӕ кӕсын нӕ уарзынц, цӕмӕй йӕ мидис ын бамбарой, сӕйраг мидис бамбарой ӕмӕ ма рӕдийой. Ӕндӕр ӕндӕр фыццаджыдӕр уый нӕ фӕндис кӕнынмӕ. Фӕлӕ дзы дарддӕр нӕ бирӕ хъуыдытӕ, бирӕ цыдӕртӕ ма уыдзӕни. Сергей. Уӕлдай ницы зӕгъдзынӕн. Ницы зӕгъдзынӕ. Хиуӕттӕ та куыд кӕсынц ацы хъуыддагмӕ хӕдзары? Ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди нӕ ацы хабар куыд загътой? Фыццаг дзы уыдоны ссардтой цыдӕр хъӕндзинӕдтӕ. Уыдонӕй райдайӕм, нӕ? Уыдонӕй райдыдтам. Куыддӕр, куыддӕр скуыста, афтӕ бакодтой алчидӕр йӕ хӕдзармӕ дзы алкӕй бинонтӕ дӕр зӕрхъӕндзинӕдтӕ ссардтой ӕмӕ уыдон бараст кодтам, фӕлӕ ма дзы нырма уыдзӕн бирӕ. Куысти, куысти пълӕнттӕ бирӕ Ер не пълӕнтты ма ныффыссын мыггаджы куывдтытӕ дӕр, не пълӕнтты ма скӕнын мыггаг кӕцӕй рацыди, кӕцы комӕй рацыдысты. Мӕ куыстытӕ бирӕ и, мӕ хӕссын дӕр сыл хъӕуы, эр махӕй алчидӕр нӕхи куыстытӕ дӕр кӕнӕм. Приложенийыл нӕ уӕгъд рӕстӕг куыддӕр рауайы, еуӕдыл-иу фӕкусӕм. Фылдӕр рӕстӕг уӕгъд куы уыди, уӕд-иу рымбырд стӕм, цыдӕр куыддӕр ныхас-ныхас. Йӕ фылдӕр куыст ын, цы зӕгъын ӕй хъӕуы, Миша кӕны. Миша ӕмӕ йӕ кусджытыл. Уӕдӕ ер мӕнӕ телевизормӕ кӕсджыты фӕнддзӕни базонын, зӕгъӕм, хистӕр кары адӕм нӕ зондзысты, кӕдӕм фыссын хъӕуы курдиат, кӕм кӕд исты рӕдыд ссарой, миййаг. Алы бӕрӕгбоны бын дӕр фыст кӕдӕм хъӕуы фыссын, электронный почтӕмӕ ныффыссут, алкӕмӕ дӕр телефон кӕмӕ и, алкӕмӕ дӕр и электронный почта. Мӕ ныххӕцыл мӕ мӕ дӕ сразу аппардзӕни, кӕм ныффыссын хъӕуы, уый мӕ ныффысс, цы дӕ зӕрдӕ и, уый ныффысс. Кӕм фӕрӕдыдыстӕм, уый цы бафтауӕм, кӕнӕ ма кӕд исты баххуыс кӕн, кӕд искӕмӕн йӕ зӕрдӕйы баххуыс кӕн, уый дӕр йӕ бон у. Ахӕм гӕнӕн дӕр дзы и. Ер проекты цас кусӕг кусы проектыл? Хсӕзӕй фылдӕр мӕ уыцы кусджытӕн дӕр ӕхца фидын хъӕуы сӕ куыстӕн. Кӕй зӕгъын Ер алцыдӕр ӕрыс цӕуы нӕхи тыххӕй. Мӕ бӕргӕ искӕмӕ куы уаид Искӕй кӕд, кӕд, кӕд искӕй бафӕнда баххуыс кӕнын, уӕд ууыл дӕр не нӕзӕлдзыстӕм. Вот бирӕ тагъддӕр кусиккам. Спонсортӕ кӕй хонынц, уыдон, кӕй зӕгъын Ӕмӕ стыр ныхасимӕ та о куыст цыди ӕмткӕй ӕви нӕ фӕнд кодтат? Стыр ныхасимӕ, ну, фыццаг, фыццаджыдӕр чингуытӕй, историктӕй, фӕлӕ стыр ныхасимӕ афтӕ ныхас не рхауд. Уымӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, кӕд нӕм фысой. Кӕд сӕхӕдӕг исты зӕгъид? Кӕй зӕгъын ӕй бузныг лӕппутӕ, абон ӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй тынг ӕхсызгон мын у. Ӕмӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ногдзинӕдтӕм, ног уӕлӕфтуантӕм. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр уыдзӕн, ӕнӕмӕнгӕй. Стыр бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытимӕ та мах фембӕлдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Нӕ равдыста дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Театры сӕйраг нысан у спектаклы философон фарста гомӕй ныууадзын. Ома, артисттӕ спектаклы цы зӕгъинаг уыдысты, уый театрмӕ ӕрбацӕуджыты бар бакӕнын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст уыд Ирон театры бындурӕвӕрӕджы чызг Брытъиаты Зариффӕ. Раст уыд ӕви нӕ уыцы фарст дӕр цыма кӕронмӕ ӕргомгонд не рцыд, афтӕ мӕм кӕсы. Уымӕн ӕмӕ театр уӕдӕй нырмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ баййӕфта, фӕлӕ дзы ӕнӕфӕцудгӕ баззад иу хъуыддаг – актерты уарзондзинад аивад ӕмӕ сценӕмӕ. Театрӕн лӕггадгӕнджытӕ нӕ тӕрсынц ног нысӕнттӕм цӕуынӕй ӕмӕ ног къӕпхӕнтӕм хизынӕй. Ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн Ирон театры къорд цы премьерӕтӕ бацӕттӕ кодта, уый. Ричард ӕртыккӕгӕмы фӕстӕ бавнӕлдтой Шекспиры ӕнӕмӕлгӕ пьесӕ «Король Лирмӕ». Ацы изӕрыл дзурӕм Ирон театры аивадон разамонӕгмӕ спектаклы режиссер Уалыты Гивиимӕ. Дӕ изӕр хорз. Салам, Аида. Гиви, бирӕ ивддзинӕдтӕ цӕгӕйдӕр цыди Ирон театры, ӕмӕ уыйадыл Ричард Ӕртыккаг, ныр та Король Лир. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауади, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ дыккаг дӕр та Уильям Шекспирмӕ пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд ӕрцыд. Уильям Шекспир цыдӕриддӕр театры ис, ӕмӕ цыдӕриддӕр театр йӕ ныфс бахӕссы Шекспиры пьесӕтӕ сӕвӕрынмӕ, уыцы театрӕн хъуамӕ мах уыцы театрмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын хъӕуы. Алы театрӕн йӕ бон нӕу ахӕм пьесӕтӕ райсын, куыд Ромео и Джульетта, Ричард Ӕртыккаг ӕмӕ уӕлдайдӕр та паддзах Лир. Рӕстӕджы домӕнтӕ куыд, куыд домынц, уымӕ гӕсгӕ цӕуӕм мах дӕр. Уымӕ гӕсгӕ равзӕрст. Уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ театры къорд та цавӕр цӕстӕнгас дардтой? Ӕвӕццӕгӕн ӕм ӕз зонын ахӕмтӕ, ӕмӕ тынг фӕнды цӕгӕйдӕр артисттӕ цавӕрдӕр мӕнӕ кумиртӕ кӕй хонынц, уыдонмӕ гӕсгӕ рольтӕ ахъазын. Мӕнмӕ гӕсгӕ Уильям Шекспир уыдонмӕ хауы, нӕ? Мӕнӕ куыддӕриддӕр спортсментӕн ис Олимпиадӕ, куыддӕриддӕр спортсмен фӕбӕллы, цӕмӕй Олимпиадӕмӕ ссӕуа, афтӕмӕй афтӕ алы актерӕн дӕр, алы режиссерӕн дӕр, алы композиторӕн дӕр йӕ бӕллиц у, цӕмӕй Шекспиры пьесӕтыл сӕмбӕла. Цӕмӕй композитор ныффысса музыкӕ Шекспиры пьесӕмӕ, цӕмӕй режиссер сӕвӕра. Эрдзеферелли йӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты бирӕ кинонывтӕ систа, фӕлӕ дзы алкӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ алкӕмӕй хуыздӕр ӕмӕ тыхджындӕр баззади Ромео и Джульетта. Питер Брук бирӕ спектакльтӕ сӕвӕрдта, фӕлӕ йӕ Шекспиры пьесӕтӕ ӕмӕ йӕ Шекспиры спектакльтӕй баззади ӕмӕ сси Питер Брук. Афтӕмӕй Роберт Стуруа дӕр бирӕ-бирӕ хорз режиссертӕн Шекспир вӕййы ахӕм режиссер, кӕцы дӕ йӕ бон уа сисын, Уӕлӕмӕ куыд актеры дӕр, афтӕ дӕр ӕппардзӕни бынмӕ ӕмӕ дӕ бон гӕнӕнимӕ дӕ къӕхтыл лӕугӕ дӕр нал скӕнай Шекспиры фӕстӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у? Уыйас ӕнкъарӕнтӕ дзы? Шекспиры алы хатт дӕр бирӕ цыдӕртӕ ис. Шекспир иу фӕндагыл никуы цӕуы, Шекспир иу дугы тыххӕй никуы дзуры, Шекспир иу хъуыддаг нӕ хӕссы ӕрмӕст дзырд. Шекспир дзуры куыд зноны хабӕрттыл, абон, афтӕ абоны хабӕрттыл ӕмӕ райсомы хабӕрттыл дӕр. Ӕмӕ Гиви, ды куыд режиссер, афтӕ дӕумӕ гӕсгӕ пьесӕйы сӕйраг конфликт та цӕй мидӕг ис? Уый алы режиссер дзы йӕхӕдӕг ары конфликт. Пьесӕ куы бакӕсай, уӕд ды гӕнӕнимӕ зӕгъай ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты ахастдзинад, бинонты ахастдзинад дзы ис. Чидӕр зӕгъдзӕнис ӕмӕ ӕхсӕнады ахастдзинад. Ӕз дзы ӕндӕр хъуыды ссардтон. Алы режиссер ахӕм пьесӕ куы райсы, цӕмӕдӕр гӕсгӕ райсы, цыдӕр дзы федта ӕмӕ уыцы хъуыдымӕ гӕсгӕ цӕуы. Ома, пьесӕйы цавӕрдӕр, дӕхӕдӕг куыд загътай, хъуыды ссардзӕн ӕмӕ йӕ уыйадыл дарддӕр кӕронмӕ хӕццӕ кӕндзӕн, афтӕ вӕййы? О, да. Уӕдӕ ма мӕ фӕнды уый бафӕрсын, ӕмӕ Король Лир, мӕнмӕ гӕсгӕ, паддзах Лир, мӕнмӕ гӕсгӕ, бирӕ режиссертӕ сӕвӕрдтой. Тынг бирӕ. Ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр ис, зӕгъӕм, цавӕрдӕр спектакльмӕ дӕхимӕ тынгдӕр райстай росы Кӕйдӕр, ома кӕйдӕр... Чи сӕвӕрдта уыдонӕй? Ӕз уынгӕ кӕй фӕкодтон, уынгӕ кӕй фӕкодтон, уыцы спектакльтӕ ӕз федтон Райкин хъазыди паддзах Лир, уыди Бутусовы ӕвӕрд спектакль, федтон Левитины спектакль, хъазыди Михаил Иванович Филиппов, ё спектакль мӕ цӕсты раз сывзӕрди, ведӕй зӕгъын, Левитины спектаклӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъон, ӕмӕ алкӕцы спектакль дӕр дзы йӕхи йӕхи Йӕ актертимӕ ма йӕ хъуыдыимӕ уыди тынг тыхджын. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ мӕхӕдӕг бавналын куы баци, уӕд ӕмбӕрстон, цӕмӕй уыдоны ахасты дӕр дӕн, уыдоны хъуыдыйы дӕр дӕн. Ӕмӕ дзы уыдоны хъуыдыйӕ айсын хъӕуы дӕхи ӕмӕ дӕхи хъуыдыйы фӕдыл ацӕуын хъӕуы. Тынг хорз спектакль уыди Левитинӕн ӕмӕ Бутусовӕн. Уыдон дыууӕ кӕй федтон, ӕз телеуынадӕй спектакль куы фенон, мӕ бон нӕу дзурын, уымӕн ӕмӕ спектакль экран тых нӕ ратты. Экранӕй цы спектакльмӕ бакӕсай, уымӕн дӕ бон нӕу йӕ тых ын бавзарай. Спектакль ӕндӕр у, спектакль хъуамӕ цӕстытӕ уынай, спектакль хъуамӕ абон, ныртӕккӕ цы цӕуы, уый хъуамӕ уынай. Гиви режиссер спектаклы куы фӕкусы, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ цавӕрдӕр раст фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕцӕуы. Ӕви йӕ бон у, зӕгъӕм, мӕнӕ ацырдӕм дӕр ацӕуын, иннӕрдӕм дӕр ацӕуын, ома уый кой кӕнынмӕ алыхуызон ӕмвӕзадтӕм гӕсгӕ. Иугӕр дӕ фӕндаг куы ссарай, мӕ иугӕр куы бамбарай, цӕй тыххӕй вӕрыс спектакль, мӕ дӕ цы хъуыды фӕнды, уӕд дӕ фӕндаг ӕвзӕрст у. Ӕмӕ уӕд ацы фӕндаг у ӕви ацы фӕндаг, уӕлдай дзы нал и. Дӕхӕдӕг цы фӕндаг равзӕрстай, алырдӕмты у. Тыхджын пьесӕ цӕмӕй вӕййы, иу хатт ӕрмӕст Шекспир цӕмӕй тыхджын у. Паддзах Лир фыст уыди фыст уыди Англисы бӕсты тыххӕй, махӕй скодтам Советон Цӕдисы тыххӕй. Хӕдӕгай уый тыххӕй ма зӕгъынмӕ Советон Цӕдисы тыххӕй скодтам. Ӕмӕ йӕ ныффыста Шекспир. Ӕркастыстӕм ӕм ӕндӕр хуызӕн, ӕндӕр хъуыдыйӕ бахастон. Ӕмӕ ёй уыди мӕ фӕндаг. Мӕ иууылдӕр ӕнӕхъӕн къордӕй, ӕрмӕст режиссер нӕ, фӕлӕ актерты къорд, стӕй актер, ӕрмӕст актертӕ нӕ, композиторӕй, нывгӕнӕгӕй, сценографӕй, костюмты уӕлӕдарӕс чи кодта, уыдон, бутафортӕ, иууылдӕр аздыстӕм уыцы фӕндагыл. Ричард Третий, Ричард Ӕртыккӕгӕм ӕмӕ паддзах Лир сӕ хицӕндзинӕдтӕ ӕмӕ дзы исты ис ахӕм ӕнгом баст цы уый? Мӕхи фарста у. Ричард Ӕртыккаг у Ричард Ӕртыккаг Шекспирӕн йӕ уӕззаудӕр пьесӕтӕй уый дӕр нӕ, фӕлӕ, фӕлӕ Ричардӕн ис иу фӕндаг. Иу фӕндаг бынатмӕ бацӕуыны фӕндаг, нӕ, зӕгъӕм, паддзахы къӕлӕтджын ӕрцахсыны фӕндаг. Ӕмӕ уыцы фӕндагыл ӕрцӕуыс, мӕн фӕрӕзтӕ йын кӕныс, къуыхцытӕ йӕ кӕныс, цӕмӕй йӕм зынтӕй дӕр бацӕуа, куыд режиссер цыдӕртӕ йын хъуыды кӕныс йӕ миддунейы. Фӕлӕ Лирӕн йӕ конфликт йӕ мидӕгимӕ паддзахад байуӕрста. Ӕз ма йӕ абон ма дзырдтон, мӕнӕ куыддӕриддӕр йӕ чызджытӕ, махӕн йӕ чызджытӕ сты мӕнӕн куыд режиссерӕн, куыд адӕймаг, кӕцы йӕ цы дугыл дзурдзӕн, йӕ чызджытӕ сты мӕнӕ стыр паддзахад кӕй ауагъта йӕхицӕй, Иос сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ куыд дзӕбӕх ӕмӕ стыр, ӕмӕ куыд дзӕбӕх рӕдау фыд, афтӕ сын байуӕрста. Ӕмӕ Лирӕн тынг хорз ныхӕстӕй цӕрут фӕрнӕй, ӕдмой, ӕд-зӕнӕг. Ӕмӕ кӕддӕры стыр паддзахад йӕ сывӕллӕтты ауагъта ӕмӕ мӕ гӕсгӕ йӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр никуы уыди, цӕмӕй кӕддӕр йӕ сывӕллӕттӕ ӕвзӕр цӕстӕй кӕсдзысты сӕ фыдмӕ. Йӕ иу РПС-мӕ куы ркӕсай, бинонты конфликт, фӕлӕ мӕнӕн бинонты конфликт, фӕлӕ мӕнӕн мӕ гӕсгӕ нӕ мӕ фӕндыди дзурын мӕн ӕрмӕст бинонты конфликты тыххӕй. Мӕн фӕнды дзурын абон абон ахӕм стыр хаос цӕмӕн и, уый тыххӕй. Иу адӕймаджы рӕдыды тыххӕй мӕ иу цыдӕр къорды тыххӕй абон ӕппӕт дуне стӕм змӕст. Мӕм афтӕ кӕсы. Пьесӕйы цы ӕртӕ чызджы ис, уыдон исты хицӕндзинӕдтӕ сӕм ис уыдонмӕ ӕви ома зонӕм ӕй кӕстӕр чызджы хицӕндзинад, фӕлӕ иумӕ цӕуынц, мӕн ӕрдӕбон фӕндӕгты кой кодта ӕмӕ иумӕ цӕуынц ӕви алчидӕр йӕхи хъуыдыйыл хӕст у? Зоныс, мӕнмӕ гӕсгӕ, Эрой хорз фарста у, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый афтӕ ёй сӕйраг нал у. Дӕ, дӕ фыдӕй куы ахизай, уӕд, уӕд кӕдӕм фӕндӕр цу. Ды ауӕй кодтай дӕ туг, де стӕг, ды ауӕй кодтай уӕйгӕнӕг, уӕйгӕнӕг адӕймаг мӕ уӕйгӕнӕг бӕстӕйыл ӕууӕнк нал и, мӕ кӕцыфӕнды фӕнды фӕндагыл дӕр цӕуӕд. Уӕйгӕнӕгӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ уӕйгӕнӕг. Ричард ӕртыккӕгӕм махӕн телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр дзы бирӕтӕ уыдаиккой уыцы спектакль. Мӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕн ӕмӕ театрдзаутӕ хорз райстой сӕхимӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ паддзах Лир та куыд уыдзӕни? Нӕ дзурӕм афтӕ, фӕлӕ Ӕз ыл тынг тыхсын, уымӕн ӕмӕ у ахӕм спектакль, кӕцы, ӕвӕццӕгӕн, Ричард ӕртыккагыл дӕр афтӕ тыхстӕн, стӕй алы спектакль дӕр адӕймаг афтӕ тыхсы. Уымӕн ӕмӕ арӕх ыл фӕхъуыды кӕна спектакль, уый у куыд мӕнӕ дӕ гуырӕнбон цӕттӕ кӕныс, гуырӕнбон цӕттӕ кӕныс, хъуамӕ цыдӕртӕ аразыс, цӕмӕдӕрты ӕмӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс ӕмӕ йӕ нӕ зоныс, дӕ уазджытӕ ӕрбацӕудзысты ӕви нӕ, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн дӕ фынгӕвӕрд ӕви нӕ, цы цӕстӕнгасӕй ракӕсдзысты, ахӕм, ахӕм цыдӕр. Уый мӕм афтӕ кӕсы, ӕз Мӕ гуырӕнбон арӕх нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ алы спектакль мӕм фӕкӕсы, мӕнӕ цыма адӕймаг йӕ гуырӕнбон цӕттӕ кӕны, цыдӕр бӕрӕгбон аразы ӕмӕ дӕ бӕрӕгбонмӕ хоныс адӕмы. Хъуамӕ рцӕуой, феной. Ӕмӕ иумӕ адӕймаг гыццыл тыхсы, ӕвӕццӕгӕн. Уӕдӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисӕм, мах цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый ӕрфарст нӕ республикӕйы цӕрджытӕн. Хорзӕхӕй. Фӕстаг хатт ирон театры кӕд уыдтӕ? Фӕстаг хатт ирон театры уыдтӕн фарон ам нӕ Южный Осетийы, Цхинвалы. Рагӕй нӕ уыдтӕн. Театры кӕд уыдтӕ фӕстаг хатт? Никуы уыдтӕн театры. Ирон театры репертуары ма цавӕр спектакльтӕ зоныс? Фатима, Ревизор, Заличинзтӕ. Ном ацӕудзӕн ӕви театрмӕ? Театрмӕ. Современный адӕм, молодежь-тӕ в основном дӕр фӕцӕуынц киномӕ. Ӕмӕ просто уыцы театр, ирон театр дӕр уже адӕмӕн сӕ пайда нӕй. Театр. Зӕрӕтӕ предпочитат кӕныс театр, молодежӕн та ӕрдӕгбӕмӕ гӕсгӕ кино. Мӕхӕдӕг алы хатт дӕр фӕкӕсын киномӕ, театрмӕ вообще дӕр нӕ фӕцӕуын. Уӕдӕ не сфӕлдыстадон къорд нын цы фарст равдыста, уый тыххӕй де нкъарӕнтӕ, Гиви? Куыст нын бирӕ и, мӕнӕ ахӕм фӕсивӕдимӕ, кӕдон театрмӕ нӕ цӕуынц, Мах ӕй зонӕм, цӕмӕй нӕм разӕй бирӕ куыст ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Аивад ныртӕккӕ мах цы хъуыддаг тыххӕй цы кусӕм, уый хъӕутӕй ис хъӕуты дӕр, стӕй горӕтты дӕр, тӕккӕ мын ацы Пушкинский картӕйы руаджы мах кӕстӕр фӕлтӕрмӕ нӕ хъус тынгдӕр ӕрдардтам, цӕмӕй сӕ театрмӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы зӕгъынц ӕрыгон фӕлтӕр, уый махӕн хъуыдиаг у, уымӕ ӕркӕсын хъӕуы. Мах алы хъӕуӕй дӕр, алы хъӕуӕй дӕр, алы спектакльмӕ мах арвитӕм машинӕтӕ, цӕмӕй нӕм нӕ фӕсивӕд аласой театрмӕ ӕмӕ уыной стыр спектакльтӕ. Хъӕутӕм мах аласдзыстӕм нӕ, нӕ спектакльтӕ кӕдонӕн нӕ бон у декорацитӕ нӕ бон нылласын кӕдон у хъӕумӕ нӕ стыр спектакльтӕ нӕ нылласдзыстӕм куыд ӕмӕ ахӕмтӕ куыд Фатимӕ, Ӕрдхорды ӕфсымӕртӕ, Чермен, Шекспир ӕмӕ Гоголь нӕ нылласдзыстӕм. Ӕмӕ уый тыххӕй нӕ кӕстӕр фӕлтӕр ласӕм театрмӕ, цӕмӕй йӕ уыной, цы спектакль куыд кусӕм, уый. Ома, хорз фарста у ӕртӕккӕ уый, ӕмӕ мын нӕ размӕ нын ноджы стырдӕр хӕстӕ сӕвӕрдтат. Ой, хорз у. Хорз у, мӕ нын кӕй равдыстат нӕ фиппаинӕгтӕ. Ӕртӕккӕ, зӕгъгӕ, иууылдӕр хорз равдыстам, уӕд нӕхицӕй нӕ буц уыдаиккам. Ис нын цӕуыл кусӕм, уый ма уый хорз. Мӕ ахӕм кӕстӕртӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мӕнӕ Ромео и Джульетта зонын ӕй, ӕрыгӕттӕм тынг раздӕхтой се ргом. Ноджыдӕр ма сын цы ис равдисӕн, чи зоны ӕмӕ фидӕны мӕнӕ ахӕм кӕстӕрты кой куы кӕнӕм, уӕд фылдӕр. Махмӕ ме мӕнӕ цы чызг радзырдта, уыдтӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ репертуар нын иууылдӕр ранымадта, нӕ? Абоны бон махмӕ нӕ репертуары ис ахӕм спектакльтӕ, куыд ну, ранымадтам сӕ ис Фатимӕ дӕр, ис Ӕрдхорды ӕфсымӕртӕ, Чермен, ис нӕм Шекспирӕй Ромео Джульетта, ис нӕм Ревизор, Островский пайдаджын бынат, ис нӕм Лермонтовӕй Демон. Ома канд театр, канд ӕрмӕст театр хъуамӕ ма куса, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр бакӕной. Эр мӕнӕ махмӕ ис, мӕнӕн ис кӕстӕр нӕ, мӕ ой спортмӕ фӕнды ӕви нӕ фӕнды же тыххӕй кӕнын. Хӕринагӕй хъӕуы ӕви нӕ хъӕуы зын тыххӕй хӕрын кӕнын, уый, чи зоны, мӕнӕ къамбон къӕбӕрмӕ вналгӕ дӕр нӕ бакӕна, фӕлӕ йын ӕз хъуамӕ зӕгъон бахӕр-ма. Афтӕ аивадимӕ дӕр. Амонын хъӕуы. Амонын хъӕуы, йӕ къухыл ын ныххӕцын хъӕуы ме рбакӕн. Ды уыцы сывӕллон театры къӕсӕрмӕ куы никуы рбакӕнай, уӕд ӕй нӕ зондзӕн, дӕ театр кӕм и, уый. Ӕмӕ уӕд афтӕ Мӕхицӕн афтӕ рауад, Гиви. Ӕз хъӕуы схъомыл дӕн, ме нӕ зыдтон. Раст зӕгъгӕ, скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕддӕр ма театры цу, уый мӕн нӕ нӕм уыди ахӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, культурӕйы хӕдзар дӕр нӕм нӕ уыд. Фӕлӕ мын куы равдыстой, уӕд цӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕйы цавӕрдӕр бынат бацахста театр. Бирӕ уарзын. Гъер мӕнӕ цы кӕстӕр ӕрбакӕной, дӕхӕдӕг куыд загътай, амонын хъӕбулӕн, зӕгъгӕ, куы рбацӕуа, ӕппындӕр чи нӕ федта театр, йӕ кой дӕр нӕ фехъуыста, уый та йӕ хъуамӕ куыд бауарза? Уым та хъӕуы, уым та хъӕуы тынг лӕмбынӕг. Еросы сывӕллонӕн ды фыццаг бон куы рбакӕнай ӕмӕ Ричард ӕртыккаг фенын кӕнай, науӕд паддзах Лир уӕд зӕгъдзӕни, зардӕм никуал ӕрбацӕудзынӕн, нӕ? Уым дӕр хъӕуы сывӕллоны хъӕуы рбакӕнын аргъаумӕ. Уый фӕстӕ хъуамӕ ис нӕм сабиты театр, нӕ? Йордге хъуамӕ рахиза махмӕ. Мӕ хъуамӕ фена ӕвӕццаг сабырдӕр, ӕнцондӕр спектакльтӕ. Уый фӕстӕ цӕуы рӕстӕг ӕмӕ йӕхӕдӕг срӕгъӕд уыдзӕни сывӕллон. Фӕлӕ ды дӕ къухыл куы ныххӕцай ме дӕсаздзыд сывӕллоны паддзах Лирмӕ куы рбакӕнай, уӕд йӕ цӕрӕнбонты театр цӕугӕ дӕр никуы бакӕндзӕн. Ме хъӕугӕ дӕр нал кӕн. Ӕрыгӕттӕ та театры къорды сӕ ргом куыд здахынц Ерман ахӕм пьесӕтӕм? Ӕнцонтӕй сын уайы ӕви кӕмдӕр хъуыдыйад акӕнынц, кӕмдӕр Зын сын вӕййы. Ахӕм пьесӕтӕ канд ӕрыгӕттӕн нӕ, фӕлӕ амӕй-ай хуыздӕр актертӕн дӕр сты зын. Ӕмӕ уый тыххӕй ис пьесӕтӕ, кӕдон мах кӕнӕм улӕфгӕ, ис спектакльтӕ, кӕдоны мах кӕнӕм улӕфгӕ, ис спектакльтӕ, кӕдоны мах кӕнӕм ӕцӕгӕйдӕр кусгӕ. Ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕфӕнды, ӕз мӕнӕ ӕрдӕбон цӕуыл дзырдтон, хъӕутӕй ласӕм фӕсивӕды, фӕнды мӕ, цӕмӕй стыр спектакльтӕ уый горӕтмӕ куы ссӕуа уыцы сывӕллон, уӕд ахуыр кӕнын куы райдайӕд, уый театрмӕ никуы ӕрбацӕудзӕн, уымӕн ӕз гыццылӕй куы нӕ фенын кӕнон дуар, уӕд. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ базона, ирон театры ис тыхджын актертӕ, ис тыхджын режиссертӕ, хъуамӕ ӕмбара, цӕмӕй ай мӕ бон скӕнын нӕу. Цымыдис ӕм хъуамӕ кӕса. Ахӕм спектакльтӕ мын адӕмон Лирма, Ричард, стыр спектакльтӕ, уыдон канд ӕрыгӕттӕн нӕ, фӕлӕ амӕй актертӕн дӕр зын у хъазын. На телевизормӕ кӕсджытӕн кӕд гӕнӕн ис, уӕд премьерӕйы тыххӕй кӕд хъуамӕ ӕрбацӕуой ӕмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсой? Ӕстӕсӕм ӕмӕ ӕнудӕсӕм февралы ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ зынаргъ театрдзаутӕм. Абон ма радиойы дӕр дзырдтон, ӕппӕт дунейыл ис бирӕ хорз ӕмӕ тыхджын театртӕ, бирӕ хорз ӕмӕ тыхджын театртӕ. Фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл куы фӕзилай, уӕддӕр дзы ирон театрӕй Ирон театр у иунӕг ӕмӕ йӕ ӕнӕхъӕн дуне ирӕтты йеддӕмӕ никӕй хъӕуы. Ӕмӕ уый тыххӕй уӕ театрмӕ цӕут, ӕмӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уазӕгуат ӕрдӕбонӕй куыд загътон. Бӕрӕгбон цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ нӕм нӕ бӕрӕгбонмӕ хонӕм нӕ ирон театрдзауты. Стыр бузныг дын, Гиви. Бузныг ацы изӕр нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ рхӕццӕ. Бузныг сымахӕн дӕр ацы изӕр махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй. Нӕ низы мӕ нӕ ма стут, мӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.